Riesco a vederti Eh, su quanti occhi riesci a vedere? Con un 4 a 4 occhi Aiuto! Creati dalle mani degli sciotti Riflessi scheggiati Guarda i tuoi dei I'm the villain! E' basato sulla mitologia greca Come si chiama il nemico? Trimone? Ma se vinco io Vinco io? Porco Con la barba no! E' Lara Croft! Mi dispiace, posso dire quello che vogliono Tutte le scude del mondo Sono inaccettabili 30 fps nel 2020 Non da su ancora? Ok, in cima Ok, basta Direi che ci siamo Mi sono un po' rotto il cazzo Di sbloccarla nella mappa It's time for some action Quanta poesia Per una cosa che devono Solo infilarsi in bocca Non è questo Vullala Queste battute Mi dissocio Mi dovete chiamare Signor Maiale Guarda Mamma mia Hai visto? Non so se sei visto in live Non come 13 remake Vuol dire proprio marcio Tenendo conto che ho spento tutto E non è proprio il massimo Della bellezza da vedere così Però almeno sta sopra 60 C'è degli stuttering Un po' brutali Secondo me Non è ottimizzato Cosa che mi stupisce È come girerà su console Così è più bello Però Porca Se gira male Sembra l'ascia di Atalanta Pota Guarda Guarda Gira da giro qua Guarda Quasi commosso Magari gira se tutto così Lascia No no prendi Non lascia I miei occhi I miei occhi Ma li prendi per il culo? No Ho finito la stamina Sta andando letteralmente a funghi qua È il cornuto Finchia se è duro Questo è un boss Alla dark source invece Nel senso Barra della vita lunghissima Due ore per farlo fuori Bello che stai facendo Tutto sto bordello Non serve a niente Storia della mia vita Oh c'è anche un altro nemico Che mi sta attaccando Adesso vuole quello là Sta attaccando Quel piccione di merda Mi sta attaccando Ok Non ho ottenuto niente Stai avendo incudine qua È bloccata Vieni giù Vieni giù piccione Vieni giù a fare la cacca Come ti cago in gola Toma Non era un uccello Era un piccione Oh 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 What the fuck Se vedevi un cazzo Con sta merda di nebbia Se vedevi stare in pieno La padana Sembra Secondo me Va riempito con le palle Qualcosa lì Senti Mi dispiace Di averteli rubati Io lo faccio Senza accorgermi Nella specie di malattia Cleptoman Non so cosa mi vuoi chiedere Nico Non so cosa mi vuoi chiedere Se dopo che se ne va Tommy Continuo a giocare la DVD Tu credi che Tommy se ne vada Prima della una e mezza di notte E' la vecchia descrizione che ho fatto nel 2015 Ti piace ti piace posso stammarla Si era il mio obiettivo Questo era il mio obiettivo Nel 2000 Era fare Era fare FPS Poi dopo Sei finito a giocare con Nico Passo Esatto Bravo Oh Prima ancora E con Gisba Non lo faccio neanche per i soldi No Proprio Per povertà Proprio Adesso me la dici Adesso me la dici Adesso me la dici No Non so solo sapere Se l'avevi già data via Oppure no Perché Hai dato figa Ma hai dato figa No Non so solo sapere Se l'avevi data via Oppure no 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 L'estate Ti siedi no E allora hai pantaloncini corti E hai le cosce Tipo sulla sedia Inizia A sfuggare Ma credo che la gente Non voglia sapere queste cose No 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 Corri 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 Tutto me lo fare Con il generatore qua Io Buon Però Mi ha atterrato Sono morto Finita No No Riperoni No Non so Che di déjà vu Ragazzi Fammi pensare 3 2 1 No E' parte Mi ha fregato Era finito No No Fammi Fa culo Era finito No Riperoni Ero già pronto Come partita Ancora Mi trovo bene Mi trovo bene Vai E' il Cerco Che giocata Minchia Ho visto fuori L'ho visto fuori Sto giocando Con il controllo Nell'Xbox One Wireless Vai Tomu Tomu No Cosa ho mancato Ancora Non riesco a prendere Non riesco a prendere le palle Non riesco a prendere le palle Non è nella mia natura No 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 Hanno un po' di culo Perché molte volte li lisciano eh No Non lisciano mai Sono sempre giocisi No Ma io li vedo lisciare invece Guarda qua doveva buttarla dentro Cosa sta succedendo Ci spaga che stavano facendo gol Ma come Ma perché facciamo le reaction stasera Mi dico Fominati di quello Si muore No No Ti ho vista L'hai vista Come è entrata Lentamente Lentamente In porta Lentamente Con la sofferenza Che sai che vedi No I can't do anything Vai raga Che buono Ma vai dentro Putta dentro Con No No Nicopasso E' un coglione L'abbiamo Dentro Bravo Guarda come la rusa dentro Cavoli La mappa piegata Cavoli La mappa piegata Mi sembra un vantaggio Mi sembra una cosa buona Non vorrei dire È appena iniziato Però Su una palla che tocchiamo Gol Cosa sta succedendo Non lo so Ci succede qualcosa Ci succede qualcosa Rinova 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 Subito Ho fatto gol Rinova Rinova Che un cazzo Subito Adesso L'hai detto Ho fatto gol Sì Adesso ce la faccio Quando mi scade Sfagge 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 What the fuck What the fuck What the fuck What the fuck Wtf Sfagge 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 Ma nooo E'계ibito Che sei, che sei Nico, Nico Pagar, che culo cazzo Io non credo che sei fatti 20 di uno, facevo più sub Cosa? Perché se tu facci un gol, facciamo una sub Tre sub C'ha anche ragione Cosa? Cosa?